ngasi asi leibak asina ningtamba phangkiba sahi 79 surapagi thoram leibak sinba thungbada pangthoknari sahi chani hena british ki minai naitang oina leirambadigi leibak miyangwi ihona maram oiduna ingkumja lisingama chamapa nifu tareki august 13 gi ahing nongyaida british na india thadoktuna chatkibadagi ningtamba phangauki adubu indian independence act lisingama chamapa nifu tarena india amasung pakistan haina leibak ani thokna khaidokki British na India thadokna satkiba matamda India gi sel thungi phibam sathina sokki leibak asigi miyam chaba phangdaba setnaba phirol amadi leifam leittabagi awaba mayok nakhi adubu ningtamba phanglaba matung chahi 73 asida singthani oiba mawongda leibak asina manglomda khongjel yangna changsil lakli lau singudagi nuclear amadi space technology da afaba haksel phanganbadagi malemgi thaki mahi masing tambagi khudong chabada ayurved ki biotechnology da achauba steel plant gi IT power fauba aduga malemgi ahum suba khwaidigi chawba startup ecosystem gi thak yauna sangsin bangamle British na hundok amba matamda supna tagi million kilometer sino dasmik ahum mapan apunba lambi leiramba adu million kilometer manga dasmik ani sangna amaga samnaba ngamle National Highway kilometer lising kunmari khak sanglamba adusu kilometer lakh ama lising humbudra sangle mai megawatt lising ama chawum humpunitoi khak phanglamba adusu megawatt lakh mari lising kunmanga phangle GDP sada ani dasmik taret oiramba adu sada nipan dasmik manga yauba ngamle mahi masing haibagi chang sada tarani thoi khak oiramba adu sada humudra manga startup samri humudra ma thoi khak leiramba aduna lising marfu manga leire aduga leibak asigi mioi amagi punchi sahi kuntrani thoigi sang oiramba adusu ngasidi punchi mahing honglakpadagi sahi humudra ma thoide hengatle Singnaba kayagi marakta lebak asigi mipung khudingi nganglo piba constitution chatnaba hawkre ingkumja lising ama chamapan yangkai mathoida mikhal pangthoktuna liningi khenaba thamdaba malemgi khwaidigi chawba miyam lengak lingba lebak ama oire ingkumja lising ama chamapan humputareta green revolution hogdoktuna malemgi khwaidigi yamna chinjak puthokpa lebak singi manungda ama oire Haukiba lising ama chamapan marfudra marida malemgi sada humpu polio leba lebak oirambadu lising ani tara marida polio mapung phana muthatpa ngamba lebak oire haina World Health Organization na laukthokki ingkumja lising ama chamapan humudra mangada Arya Bhatta satellite thagatuna malemgi space ki lamjelda saruk yaba haukre PSLV C9 gi matengna ingkumja lising ani nipanda amukta da satellite punna tara thagatuna malemgi record thamki Thagi Kha Meruda Chandrayaan Thagalaba Matung Mangalyaan Thagatuna Ahanba Thagatpada Mars Yaubangamba Ahanba Leibak Oire Right to Education Act lising ani tara chanahanduna mai masing tamba haibasi leibak asigi angang kudingi hak oire ingkumja lising ama chamapan humpunitoida chinana leibak asida landarakpada mayok naba ngamdaduna mai leiduna sienkiba leibak asi ngasidi malemgi khwaidigi sakti leiba mari suba leibak oire Malemgi khwaidigi sakti leiba non nuclear bomb saba ngamle agni amadi prithvi missile sing changyeng togduna china gi manung hunjinba mafam sing phawba laina kuthaba ngamlagani haina utkhre ingkumja lising ama chamapan humudra marida ahanba nuclear changyeng togduna masagi tawba ngamba sakti uthokre ingkumja lising ama chamapan marfudra matoida anoba sel thungi thoksil hogdoktuna liberalization privatization amasung globalization na ngasidi malemgi semilon khwaidigi phaba manga suba leibak oire ningtamba phamba chahi chama suba ingkumja lising ani nipu tareta malemgi semilon khwaidigi phaba ahum suba leibak oinaba mai kairomda sangsinba haukre punamak asi ningtambana piba khudolni Adubu, haukiba sahigi me ahumdagi tholakkiba kanglup naiba irang asida mioi chani hena sikre yum lising tara hena mai thadok pikibadagi mioi lising humpu hena lanjen aduna leiri isagi iramdamda ining tamna chathok chasin ngamandre amukta oikhidiba mawngda aikhoi masel tokhai na hale miyangi senthok lambi su mangle aduga pochegi mamalna leibak asigi khwaidigi wangba mafam oire yauksang Kang, Ningol Chakauba, Tabal Chongba Tokre, Chairauba, Christmas, It Nasingba Thoram Sing, Laigyoba Thoram Tamak Pangtok Laga, Harau Kumay Saruk Sing, Pangtok Nakidre. Sahi Ama Helaba Irang Asigi Waroisin Purak Naba, Oitopaya Balambi Ngasisu, Uba Pangdri.
ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?